Witamy wszystkich telewidzów i zapraszamy do obejrzenia rybnickiego magazynu policyjnego, który, miejmy nadzieję, na stałe zagości w Państwa domach. Będziemy się pojawiać cyklicznie w każdy piątek po miejskim programie informacyjnym. W naszym magazynie przyjrzymy się codziennej pracy policji w trakcie kontroli, interwencji czy pościgów. Będziemy również apelować do Państwa o pomoc w przypadku trudnych do rozwiązania spraw. Zatem zaczynamy. I te sałatki. A po ile jest 25 kwietnia razem z kamerą towarzyszyliśmy dzielnicowym z centrum miasta. Młodszy aspirant Dariusz Piotrowski oraz starszy posterunkowy Rafał Gajerski penetrują targowisko przy ulicy Halera. Na targowisku też dużo ludzi żebrze. Jest to wiadomo zabronione żebractwo w Polsce u nas. Wynika to na pewno. W trakcie patrolu funkcjonariusze zatrzymują żebrzącą kobietę, prawdopodobnie ukraińskiego pochodzenia. Muszę pani zawiąże buty, teraz proszę o okazanie dokumentu. Dobra, No nie można żebrać. dlaczego nie wolno? Nie wolno. W Polsce jest zakazane żebractwo. Proszę. Pani gdzie zamieszkuje? Gdzie? Nie do Przyce. Proszę o jakiś dokument tożsamości. Trzymaj się. Dokument tożsamości. Ma Pani jakiś dokument? Mam W domu, tak? w domu mam. Pani jest narodowości jakiej? Tak, no dobrze ci Ale jakiej narodowości pani jest? Jak się Polka? Pani nazywa? Tak, Pani jest Polką, tak? tak. Jak się Pani nazywa? Jak się Imię, pani nazywa? nazwisko. Mnie nazwisko Natalia. A ten Kiedy co Pani jest? się urodziła? 109,80. 198. 1,98. Chce Pani jechać z nami, powiem inaczej. Chce Pani jechać z nami na do komisariat zamknięcia? do wyjaśnienia? Dlaczego? No bo jeżeli Pani będzie tak się zachowywać, to chyba pojedziemy. No dlaczego? Po dokumenty sprawdzimy, czy Pani No jest mam dokumenty do poszukiwana, domu. wszystko. Mam dokumenty do domu. No. Teraz już nie jest Pani od tego momentu zatrzymana. No dobrze. Tym razem dla zatrzymanej rzekomej Polki interwencja zakończyła się deportacją z kraju. Przyjechałeś tu po co? Na zakupy, tak? Nie, ja... W trakcie kontroli targowiska dzielnicowi zatrzymali kilku handlujących, którzy prawdopodobnie nie zapłacili placowego. Nie zapłaciliście za miejsce targowe, tak? Nie zapłaciliście za miejsce. Proszę? Oni mogą. Gdzie mają te rzeczy, którymi handlują? Pan podejdzie do mnie. Tożsamości. Proszę ręce wyjąć, jak pan ze mną rozmawia. On kim handluje? Ona mówi, nie? Kto handluje? No, No. znasz. Ale nie zapłaciliście za miejsce targowe. Jak nie zapłacić? Przecież tam chyba handluje, to chyba tak ma chodzić, nie? Znaczy, Pójdziemy tam zaraz zapytać? Tym razem skończyło się jednak tylko na upomnieniu. Przechodzenie przez jezdnię w miejscach niedozwolonych to wykroczenia nagminnie popełniane przez pieszych. Przejście dla pieszych, wie pan gdzie jest? Proszę pana. Widziałem, że czerwone światło jest, zatrzymali się kierowcy i dopiero cały chciałem przejść. Ja bym poprosił od pana jakiś dowód tożsamości. Grabowski kod 13. Podaj mi jeszcze raz PESEL, bo jest jest taki wolny ruch. PESEL. Dzień targowy jest, miejsce niesamowicie ruchliwe. proszę pana, tu jest przejście dla pieszych. 10 metrów. Właśnie 10 dłużej metrów. przed Ale światłem. przed czym pan chciał zdążyć? Gdzie się Przed pan tak światłem. śpieszy? Gdzie się pan tak śpieszy? Po rower. Co, rowery wykupią? Tam jest 100 tysięcy rowerów. Przejedzie pan na samochód i warto za rower się śpieszyć, tak?
I tym razem funkcjonariusze byli bardzo wyrozumiali, ograniczając się jedynie do upomnienia. Klub Filmu Niezależnego. Filmy śląskie i nie tylko. Zasubskrybuj nasz kanał na YouTube i zaobserwuj na Facebooku.